Суох бэрилиннэ. Күһүҥҥү-кыһыҥҥы кэмҥэ ититэр ситим кэһиллиитэ суох үлэлиирин хааччыйар туһуттан ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин үлэһиттэрэ хочуолунайдары кэрийэн көрдүлэр, өйдөтөр-сэрэтэр үлэни ыыттылар. Ааспыт сылга итиинэн хааччыйар эбийиэктэргэ барыта аҕыс баһаар бэлиэтэммититтэн кыбаарталлааҕы хочуолунайдарга биэс баһаар тура сылдьыбыт. Уот тахсар төрүөтүнэн ситимҥэ кэһэнии буолар уонна баһаартан сэрэхтээх буолар миэрэни тутуспаттарыттан диэн бэрэбиэркэ көрдөрөр. Саха сиригэр 500-тэн тахса хочуолунай баарыттан түөрт уона Дьокуускайга үлэлиир. Балаҕан ыйыгар Сахабыт сиригэр халлаан тымныйбытынан сибээстээн Дьокуускай куоракка котельнайдар үлэлээн саҕалаатылар. Ону тэҥэ ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин сэрэтэр уонна кэтиир салаатын үлэһиттэрэ котельнайдарга профилактическай үлэни ыыттылар уонна инструктажтаатылар. Сүрүн ирдэбиллэрэ буолаллар баһаарынай сигнализация үлэлиирэ, огнетушителлэр уонна пожарнай краннар бэрэбиэркэлэнэллэр. Республика үрдүнэн барыта отут былааны таһынан бэрэбиэркэ оҥоһулунна, 166 өйдөтөр-сэрэтэр быһаарар кэпсэтиилэр буоллулар. Бэрэбиэркэ кэпсэтии тэрээһиннэрин кэмигэр 220 баһаартан сэрэхтээх буолар дэбиллэрин туспаттара билиннэ. Сыныйан үөрэтии түмүгүнэн онус административнай дьыала көрүлүннэ уонна күбүтүлүннэ. Суукка тоҕус административнай дьыала барда.